Хәлыбзиақәа. Хәлыбзиақәа. Аефир аҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Аинтерес зҵоу информациа, ахәыҷқәа злахәу ахҭысқәа, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ирызку ажәабжьқәа, аиҿцәажәарақәа, арепортажқәа, асиужетқәа. Арҭ зегьы шәара ижәбарц шәылшоит ахәыҷтәы жәабжьқәа рҟны. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елинеи Быҭәба Дамеи. Иаазыркьаҿны ҳҭыжьымҭа ашьақәгылашьа. Ахәыҷқәа ргәырӷьабжь ашкол ауадақәа ирныҩит. Иахьа адырра амш азгәарҭеит Аԥснытәи ашколқәа зегьы. Аԥсуа ҵха, ашьхыцқәа уи ацха ҟазҵо рҭоурых. Ахаԥыц хәышәтәуа аҳақьым иҭаара. Амш аҭагылазаашьа. Иахьа Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа рзы ныҳәа дууп, адырра иамшуп. Хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа инеиҵыху аԥхынтәи абжьара мшқәа рнаҩс ашкол ахь ицеит. Сара сгәаанагарала, ари узырлахҿыхуа хҭысуп. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ҳара игәхьааҳгеит ҳҩызцәа, ҳарҵаҩцәа. Аԥсны раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьапы иахызгаз рхыԥхьаӡара 3000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ ахәыҷқәа рзы ашкол ҿыц барахуп. Раԥхьаӡа ираҳауеит аҵәҵәабжьы, раԥхьаӡа дырбоит рырҵаҩы, еибадыруеит рҩызцәеи дареи. Уажәы шәахәаԥш ашкол аҟынтәи анҵамҭа. Абар сгәы хыҭ-хыҭуа сыззыԥшыз амш, ашкол ҭалара. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны сзыхьӡаз, избаз, исаҳаз шаҟа ирацәоузеи сҩызцәа ирзеиҭасҳәаша. Абри аԥхын иалагӡаноуп сара ахәыҷтәы редакциаҿ ажурналист иусура сҽаназысшәаз. Аиаша шәасҳәап, уи сара даара исгәаԥхоит. Сахьӡеит ахәыҷтәы ԥсшьарҭатә лагер ахалахра. Уаагьы аҩызцәа рацәаҩны исырҳаит. Сыҟан Шәача, избеит аҭыԥ-ԥсақәа, аха сара сышкол зегь реиҳа игәхьаазгеит. Ашьхарыуаа рыхьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашкол сара аҵара ахьысҵо даара исгәаԥхо, исзааигәоу хыброуп. Ара аҵара сыцырҵоит сҩызцәа, рааира сахыццакуеит, даргьы сара сырбар рҭахызар ҟалап. Зегь блала еимыздар сҭахуп, зехьынџьара ишәуп, ирхиоуп, зегь ԥшӡаӡа еилаҳәоуп, рхы-рҿы рхалашоит. Сара сеиԥш игәырӷьозар акәхап, иршәуп ашкол маҭәа, сынтәа ҷыдала уи иацклаԥшуеит рҳәеит. Сылаԥш иҵашәеит раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ицаз ахәыҷқәа, рышәҭ шьыҵәрақәа ргәыҵаҳәҳәа. Дара рзы зегь ҿыц барахуп. Саргьы раԥхьа ашкол ахь санцаз ус сыҟан, маҷкгьы сшәон. Уажә сазҵаар, исыздырӡом аҭак, аха иашьцылоит нас. Сара сеиԥш ашкол иазхьаауа иалагоит. Иааит аамҭа, сара сышколаҿ традициала аныҳәа азгәаҭара. Шәахәаԥш, шаҟа иԥшӡоу! Адныҳәалара анаҩс игеит ҿыц иҭалаз рыҵәҵәабжьы. Аныҳәа аныхдыркәша, аҵаҩцәа зегьы доусы рыклассқәа рахь ицеит, иалагеит ашкол ԥсҭазаара. Сара ашкол ахь имҩахыҵыз зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟазаареи аҵара бзиеи. Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ахәыҷтәы жәабжьқәа. Елина, бара зегь раасҭа бзыцәшәои? Ахаԥыц хәышәтәра сацәшәоит. Баша бшәоит. Уажәы хаԥыц хәышәтәра мариахеит, иудырхьӡом. Убри далацәажәоит ҳкорреспондент Валериа Гәмааԥҳа. Иаҳзеиҭалҳәоит ахаԥыц ишеиҷаҳатәу, агәаҭара змызгахьаз знык аҳақьым ишиҭалатәу. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Имаӡаӡам ахаԥыц хәышәтәуа аҳақьым иахь анеира, ахәыҷқәа ракәым, адуцәагьы ишацәшәо. Нас убасҵәҟьа ишәарҭоума ахаԥыц хәышәтәра? Иахьа ҳара еилаҳкаауеит ахаԥыц хәышәтәуа аҳақьым изанааҭ иазку зегьы. Мшыбзиақәа. Бзиара баауеит, Валериа. Тәа. Ҭабуп. Ари аҟәардә ӷәӷәа даара иманшәалаҵәҟьоуп, аха сгәы ҭыԥсаауеит арҭ амаҭәарқәа ахьызбо. Ахаԥыцқәа шықәсык ахь ҩынтә иҷыдоу амаҭәарқәа рыла ирыцқьалатәуп аҳақьым иҟны. Ишәхашәмыршҭыкәа шәхаԥыцқәа мышкахьы ҩынтә ишәрыцқьалароуп, еиқәарахар уи ҳәарада ихәышәтәуп. Ахаԥыц злақәдыршәуа ахәшә раԥхьа иҵаӷәоуп, иҷыдоу алашара анақәыԥхалак ахаԥыц еиԥш икьакьахоит. Иҿыцу атехнологиа иабзоураны ахаԥыц хәышәтәра аус хьаада, насгьы ирласны имҩаԥысуеит. Иҵегь аинтерес зҵоу даҽакы еилыскааит, зхаԥыцқәа ииашамкәа иазҳауа ахәыҷқәа аҳақьым-ортодонт иҭаароуп. Уа гипс ала уцламҳәа асахьа ҭырхуеит, нас ахаԥыц зыриашоу адаҷқәа рыла идырххоит. Абас имариоуп ҳәа сыҟаӡамызт ари апроцесс. Исгәаԥхеит ари азанааҭ, сандухалак, аҵара анысҵалак саргьы абрахь саауеит. Сара сышшәозгьы схала еилыскааит ахаԥыц хәышәтәра шыуадаҩу. Шәаргьы агәра шәсыргеит ҳәа сгәы иаанагоит. Валериа Гәымааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳара ҳакәша-мыкәша ҳзызтәым ҳахаша даара ирацәоуп. Уамашәа ишоуп ари адгьыл ҳара ҳазқәынхо. Сара иахьынӡаздыруа, аԥсуаа даара пату рзақәуп ацха. Лассы-лассы иҳаҳалоит уи хәшәуп ҳәа, Анцәа иаҳзишаз чысуп ҳәа иахӡыӡаауеит ҳаиҳабацәа. Аԥсуа ҵха зегь реиҳа иухаҳауа чысны ирыԥхьаӡоит, избанзар, Аԥсны изызҳауа аҵиаақәа ирылҵуа ацха даҽа ҵхак иалаҩашьаӡом. Шәааи, иахьа иааигәаны иаҳбап, ҳрылацәажәап зхы иамеигӡакәа аџьа збо, ацха ҟазҵо ашьхыцқәа. Еилаҳкаап урҭ ирыдҳәало иаҳзымдыруа ажәабжьқәа. Ажәа лаҳҭап ҳкорреспондент Лана Лашәриаԥҳа. Сҩыза, иудыруама уара раԥхьатәи ашьхыцқәа 70 миллион шықәса раԥхьа шрықәнагалаз? 21 000 хкы ыҟазаап дара. Зегь реиҳа зҿлымҳара змоу ацха ҟазҵо ашьхыцқәа роуп. Нас шәааи ҳдәықәышәҵа, адунеи аҟны зегь реиҳа ихаау ацха аҭоурых аилкаара. Ашьха ацха зыҟарҵои? Аиашаз, ашьха дара рыфатә ауп иаадрыхуа. Ҭагалани аӡыни рхы еиқәдырхарц азы, хамеигӡарак ҟамҵакәа ааԥыни аԥхыни аус руроуп. Ашьха аҭаацәара дуқәа аԥырҵоит. 15 000 инаркны 80 000 рҟынӡа ианыҭбаахогьы ыҟоуп. Аԥсуаа наџьнатә аахыс ашьхақәа рыман. Урҭ ирбон, ирааӡон. Иҟоуп ашьхыцқәа аилыргара мацара иазку, даҽа гәыԥк афатә иахылаԥшуеит. Иҟоуп аргылаҩцәа рынхара агәцара азкуа, иҟоуп уи рынхара зыхьчо. Хазы иалхуп аԥшыхәцәа, ашәҭқәа ахьыҟоу здыруа. Урҭ рынхара аҭыԥ ааныжьтәхар, иахьцо ԥшыхәрала еилыркаахьеит. Иҟоуп ашьхыцқәа аусура мацара иазку. Абарҭ аҩнхәыҷқәа рҟноуп ацха ахьҭаҟарҵо ашьхыцқәа. Зегь реиҳа ихадоу ашьхыцқәа ран ауп, иаҳкәажәушәа амаҵ руеит, џьара инҭыԥрааргьы амаҵ азызуа ацуп. Ҳахьрыхәаԥшуа зегь ус деилаԥыруашәа ҳбоит, аха ашьхыцқәа зегьы уск-уск рнапы ианызаап. Ажәытәӡа ашьхақәа ацха-аҵла гәаҩарақәа ирҭаҟарҵон, еиҳа иахьыхьчахаша иашьҭан. Уажәгьы абнақәа рыҟны ашьхақәа рыҭрақәа уԥшаар ауеит. Адунеи аҟны аԥсуа ҵха зегьы иреиӷьзаап. Ацха шхәарҭаз еилкааны ауаҩы инапахьы иааигеит. Ашьха реиқәырхара дацхраауеит, аӡын рынхара ирԥхоит, еихишоит, ирҿиоит. Ашьхақәа ирхылаԥшуа, еиҵазааӡо ашьхаԥшҩы ҳәа ишьҭоуп. Иҭҵааны идыруеит урҭ рҟазшьа, рхылаԥшышьа. Згәыжәла цәгьоу ашьхыцқәа рахь инеиуа имаҭәа хцәышаазароуп, ихы-иҿы инапқәа еиҭаҳәҳәазароуп, иргәыбзыӷны ацха иԥшыроуп. Рҟазшьа ззымдыруа рааигәа днеир, ицҳар рылшоит, хыхьчарак аҳасабала. Хыԥхьаӡара рацәала изыцҳаз аллергиа изцәырнагар алшоит, уи шҳамуп ауаҩ изы. Аиаша шәасҳәап, сара ашьхыцқәа даара срыцәшәоит, аха ҳара ҳазҭааз ацхаԥшҩы иԥҳа Вика ашьхыцқәа дрышьцылахьеит, дацәшәаӡом. Ацха ҟазҵо ашьхыцқәа рааигәа анеираз агәаӷьра умазароуп. Аинтерес аҵоуп ацхаԥшҩы изанааҭ, аха сара излеилыскааз ала иуадаҩуп. Ашьхыцқәа збоит ҳәа сахьымҩахыҵыз, сзыршанхаз даҽакгьы збеит. Анапы иашьцыло амшә ҭакны ирымазаап. Амшә ауаҩ иаҵкысгьы ацха бзиа иабоит. Уажәшьҭа иаамҭоуп амш зеиԥшрахо алацәажәара. Аҳауагәаҭаҩцәа русбарҭа изланацҳауала, аиашеи ахашеи амш бзиахоит, амра ԥхоит. Ҽынла 31 градус иԥхарахоит, уахынла 24 градус ахь илаҟәуеит. Аԥшьашеи ахәашеи ақәа ауеит, аԥхаррак маҷк илаҟәуеит. Ҽынла 24 инаркны 30 градус рҟынӡа, уахынла 20 градус илаҟәуеит. Аԥсшьара мшқәа рзы асабшеи амҽышеи амра ԥхоит, аҳауа аԥхарра 25 градус ҟалоит ҽынла, уахынла 18-24 градус ахь илаҟәуеит. Уажәшьҭа ҳара ҳҭыжьымҭа ахыркәшарахь инаскьеит. Шәара шәзы дырраҭара мҩаԥаҳгеит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елинеи Быҭәба Дамеи. Агәалаҟазаара бзиа шәзеиӷьаҳшьоит. Иааиуа шәахьанӡа. Абзиараз! Абзиараз!